Karbenglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pensi Kitching C All Assam Badminton Tournament Kang Pupon. Nilip Chukila Indoor Stadium along ASTC, APHLC, Jakas, CCU, HCL, KSA, KNCA atum Chilang Pet Pen Maikang ni. Jinthong constituency arlo Kungri Piarong Pihemarit Sokmuthekirot. Kardom Kabi Prime Tamalong Panili Thari Sarnong Klaransi non Birtang Ton Pen RG Kha. West Karbenglong District Dongkamukam Waisong Indoor Stadium Patua Klamlong Karlitang Klengdun Tournament Pen Kitching C All Assam Badminton Tournament ke Patupanalong Karbenglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pensi ing Pupon. Thai kuni ingkora hini ingkora ke thom lapen ingkora pli ni thoma pharman kitching C All Assam Badminton Tournament ke patupanalong Karbenglong lapen Assam angkang pipen ke wangatum an amen chetha prentici phai kuni ni phai ingkora ke thomarni por phai kresira minute pi ke bra pho ata ba por pen badminton ka pathu ning ke hangabang pubang phiatum pen ke pathu pangching ponlo Karlitang Klengdun Tournament pen kitching C All Assam Badminton Tournament ke patupanalong Dongkamukam Lightning Club atum pen cepatir piponsi All Assam Badminton Tournament along son trokason pathu ponji ke pathu ponji son lake men's veterans double open women's veterans double open veterans mixed double open women's double open mixed doubles open men's double non-drinking Kitching C Arni Assam Badminton Association's Working President Lapen Kasa Mai Phumati Karbenglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen ing Pupon Lasso ke Pathua Jam Megalong CM Dr. Tuliram Ronghang Achor Sangpi Kaceteron Pi MP Horen Singh Pi Karbenglong Termas Council EM Lun Singh Teron DMB Chairman Telisram Ronghang DMB Vice Chairman Ran Singh Timong Ward Commissioner Serong Kibe Jitu Terang Lapen Karlitang Klengdun Teronahem Tunatum Cetongdun Karlitang Klengdun Teron Alang itame Kasa Long Penceng Long Sports Lawar Bang Long Karati Dalang Litlekber Alang Men Panong si ini Lightning Club Dongkamukam Ahin Pen All Assam Badminton Open Championship Home laso pinibi pon lo kitching siar ni lo laso kitching siar ni cetong dun Karbenglong Termas Council EM Lum Singh Teron nak hai penceng lo Town Committee Municipal Board Chairman Vice Chairman Ward Commissioner lapen ke akai Karlitang Klengdun Teron atau naraf abong ahi penceng lo hemasor kotim kia kedot lapen dat ini masuk lo mencidong yes lapen ke participants Lakha ingkora pho nilip MSC constituency ke parlo Chukhela Indoor Stadium along song proxy chingrum pet pen ke damtang hele ke ora song atum pen sorkarang bong monsa malam don ke chitok along isi hini ke chok chike to ko ka joni ningkang samse ke chepek klang birta kat yusa sai malong birta nang pale Chukhela Indoor Stadium along song proxy chingrum pet pen phai kuni ni phai krehini arni anarlo por phai krehini por pen me pangching pono bangso melong Sunil Tokbe hin pensi mejari pono laso melong kachetong dun 24 plus convener Litson Rongphar ASTC Maipu Chandrokanto Terang HDL Maipu Saising Rongpi CCO Maipu Robindro Rongpi KSA Maipu Jameson Timung Jakas convener Khorsing Teron lapen ong tung kadu kabe bang pharuhini sosiatum laso melong chetong dun labang so mailong jesemet ke jongpon ke nonapor karbite karbi chingrum pet pen eklai vet pen ning si vet pen cherap chetora MOS along ke tokpon ke chok che doan pave serak nang pola pen Karbenglong akar I hemprek mati India Constitution along ke tok ang article 244A che palong vek nang po athela so hemprek longri long pata joine pen penang anatum apran dam nang lo la pen penang anatum akisung po inang lo lahai kisung pen chepa jogji pulote chingrum pet pen ning si vet pen cherap cheto pulote chun vek popusi anut amelong lamthe jaipon Pini
litum cesong celang pet pen dak lai litum song thorom party cibu pet min ka chingrum ka chitu nai kenang sot pu pen ka chingrum pini labang so chatai long ka chetong labang ka jatsemet pet kedam tang labang so MOS 2021 made hala bang so ajha ka close ka hino to kok hala bang so close mai kroi kri hala bang itum khei pan kana hoket he dung hal dak ke dokok ka char dak ka joni se hala bang kroi thek thepu isi ka chepachini lapan anon thu bang ke non karbi khei long tum lang nang polo da jatsemet pet itum hala bang so MOS 2021 le ka hino chot kali karbi khei long ke penang son surya kisung son suri aka hino son mainum na kibir jang thek long long le phelang alam ki benjenglok dak sakuri ke klem benjenglok methang ka choreng je bang non kisung krung hal bang song thek bang son karbi ang long tum thek long karbi akhei mane karbi atum bang son bang dak bang minority bang nang ceplang tang do si jasemet pet nona por mai karbeng long kacari bo matum bang ke non bang ke CM tuliram rohang ke hai MP ke hai tum MLA ke hai alang litum karbi lo tame alang tum karbi poi fit same alang litum han ke bang state government la ben central government ame thang pocket ka tap aking ke koktang alang tum ke claim un ila pen data claim thek thelo tasi nona por jasemet pet bang ke non karbi ke tum non jong si cepat jok wanji la pen karbi ke tum jong si close 2.3 pen jenglok MOS pen jenglok karbi hempre ke hang ben jenglok son surya kisung penjong si cepat jok di pulate non por jasemet pet mai cetu pet celang pet pen karbi tang de karbi song thorom cibu pe pin pen parti cibu pin pen non por mai ka ceto ka cingrum ka celang nei kenang sot pulotang te kali pulotang letum karbi khei nang kibirji gela ke iltum apor nang ne lat non dai tum nang kibir yang deng seklong lapen non por mangge ka cingrum lapen karbi po chatai lapen inglong so po chatai long kapang tang kang tung te ka ceto kang tung te kapat he kang tung te me thang jung jung ale cepat he wong ke klem tum han mangge rong rup nang kilu long ta mai thai ke do long ta rong rup ke da alang tuma arjunang kokpo kopia posel tum ka cingrum karbi po along patheng tung de posel nang tum me thang jung jung pat he wong mapuge ta si jasemet pet non bang pidi tum la bang so ka che song bange karbi khei long kisung doan la bang so MOS 2021 puthang long jasemet pet kahino ke thedung lo lapen ka pre ke bang dai tum penang la bang so ka che song ang thun bang la pusi deng ponik bom ji lapen la bang so long bang ke non bang jasemet pet karbi poladak bang ke itum song parti thorom chipu pe pinan karbi tang te karbi lapen inglong so pu chelang pet pen non jasemet pet ka che song nang jia por nang litang lo lapen non jong si che song si pulutum nang kibir ke la ke tum der dilo si jasemet pet non bang ka chito nai ke nang sot lapen komat ma karbi khei long inglong so chatai long karbi akhei la bang so chatai long ka chingrum kang tung te mane ka chingrum chatai long ke bang kang tung te tum ke alang litum ke karbi alang litum mang ke anti karbi mane khei hutur lapen khei ka pavir jia bidi se alang tum ke klem se alang litum ke tum pang thek nang ji lapen non bang ke itum ka chito nai ke nang sot la helo ningkreng apor nang lelu lasi sai ka chuti ke ara tum sitami sok mu the ke ro apor nang letang do sonsi chinthong ha war sitami chinthong BJP Kisan Morcha Mondal Committee tumpen patir piponsi kungri pi local committee san chomadung harlong sarlang rong phara rong amekar don sing be anglong arit sok ke rot pon asai ke denga berta vothat lang so pen jasoning hi berta nang pale Chinthong BJP Kisan Morcha Mondal Committee tumpen patir pipon melo local MSC mate EM Karbenglong Thomas Council ake hai Prodip Rongpi chetong dun pen sokke ro sai pang cheng dun lo lapen ong tun BJP asai claim bangatum chetong dun Chinthong Kisan Morcha Mondal Committee hin pen patir pipon sinili tumpini padak Chinthongang kanglong long loboi hri kungri pi local committee angkang along nilitum ladak behem arit along stame nilitum pini kadok ben nilitum Chinthong along claim dam rapet BJP akorte murti kedoan celang rapet pen nilitum pini so kerot ang deng stame nilitum deng pon lo lasila solong nilitum so kerot along man peng pen acitong dun nilitum kacing honai dak nilitum Chinthong local emisi akai Prodip Rongpi nang japon din pen nilitum ladak lapen Chinthong long parents body Mondal Committee presiden akai Joysung Bong Rung pen cenglok nil tumadak Chinthong long VDC chairman Horsing Sena West Karbenglong bitung reng thama constituency aradapan phai kuni inquiry ni arni pak pharot roxy long le pota rong asor phan ron pon pusenili tomlong birtanang pale Karbenglong Thomas Council CM tuliram rong hangpen phai kuni inquiry ni arni bitung reng thama constituency ke parlo kolonga long pak pharot roxy sose long le pota ronsi rong asor phan ke rapatir laso mai long kapre ka song pen penang anarat BJP along chingbedun Pata lapen ason hormukeron amaya long MP Horan Singh Be MLA Dorsing Rohang EM Lum Singh Teron lapen song long karpugedo tum chitong dum আমি অহা কার্বি আংলং জেলা পরিষদ নির্বাচনত আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ প্ৰাৰ্থীক আমি বিপুল ভোটে জয়যুক্ত কৰিব লাগিব
কিহৰ কাৰণে জয়যুক্ত কৰিব লাগিব নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া সপোন सबका साथ सबका विकास আমি सबका साथ सबका विकास सबका साथ सबका विश्वास हे आदर्श नीति आदर्श আমি মানি গ্ৰহণ কৰিব লাগিব আমাৰ বিথুৰেন দেৱ সমষ্টিত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত মিলি পিটি আমি কাৰ্বি আংলঙত বিথুৰেন দেৱ সমষ্টিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমি কাৰ্বি আংলঙত সমান্তৰাল উন্নয়নমূলক পূৰণ কৰা স্বাৰ্থত Difu manja kaceleng atowar 5 miles sport complex Pathua Klamalong hini angdeng Difu winter cricket tournament surini rank Asia Farman angdung kiti Pathupon. Low budget club pen kapatir pipon hini angdeng Difu winter cricket tournament surini rank Asia Farman kedamtang phaikuni ni phai nar cap pen kepathu kapang chingponsi phaikuni ni phai inkoira hini arni an cricket kapathu angdun kiti Pathupon. Super Slammer CC Dimapur lapen Bokajan CC atumang bong angdun kiti pathu ponsi Bokajan CC atumpen cipai pon. Cricket kapathu angdun kiti ke pathu pon along aluhiaman pen Karbenglo Thomas Council EM Roton Teron Kasa Secretary Honi Dr. Pankaj Teron Rod Sai Klembang Tingkreng Rongpi Dilip Ronghang SDO Sanjay Timung lapen Albert Terang atum cetong dunsi ki hai tumaphan Karbenglo Thomas Council EM Roton Teron ari teng pensi trophy lapen tangka Suri Trokep anong e pipa jirpon lapen aduntu anong e Super Slammer CC Dimapur atumapan Kasa Secretary Dr. Pankaj Teron ari tengpen trophy lapen tangka Suri Trokep rapo anong e pipa jirpon tulong. Rat Cycling Bang Tingkreng Rompi Penta Karbenglo Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghangapan Bangso Pathu Kibi Ponalong Kachirap Dun Thekapot Kachuru Alam The Pajirpon. Our CEM Dr. Tuliram Ronghang for its kind support in making this tournament a fruitful one. Secondly, I thank our Honorable EM, Mr. Ratan Teron, whose presence makes this final Cricket Club. Non malam super fan Birta Mongton Pesina. Why is it so hard to find sunglasses in frame discipline fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses in frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joycing Doloy Auditorium Hall, D4 782460. Hurry! More information call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাই দি ৱে কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Nali tum azo filo dowai daru kilong kasik sak doma. Do pulo tangte non pen ke mathanang nilo. Alon medical store. Ke chengsi karbiang bong pen kang pucheng pharmacy. Labang so pharmacy la ke 24/7 ing pulo. Lapen ajada dowai lenang ji sita ladak longpon ekji. Lapen kilong lia dowai nang ji pulo te order pikang lote prapjin pen longpon ekji. Lasik Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along Nalitum Ta Humri Ignon. An sose kachini jia phan la abel ki pia number along Humri Iktame.
di namo phit puthot birtalong bangtulo Mongol Crow lapen maluni kiling pia tumasopo longkiri crow arta krinar kep hempen barjui ni thomke chokar ni anta ahem chelele Dipu Gita Strom Rongmalin Joshua Intia Rongamekar Mongol Crow lapen maluni kiling pia tumasopo longkiri crow arta krinar kep alangli apisar longsing inti lapen kasang kiling pia tum ahem Swajan Golaghat district along lokachari dunamen pen doduno lapen apisar atum sitame lokachari duno bonta longkiri crow bang kitamtang phaikuni ni phai krinar kep surini rainkorasi arnikang sam hempen barjui pen non puar nianta hem chelele tera jok apia po adonara atum kachiri pinang an kematha tisung angbong tolo lapua so longkiria bang sitame apisara tumaphan kidam jiadim kethan tekang kedet pen ajok manghu prongsi dolo lasi madule longkiria phan theklonga bangalin sitame 7638044274 lapen 7896214933 number along kapachini jiaphan apia potum pen tuning report ha pisar hem tor songyan pen si kawi tang Vitor Songjan lagi kupun athulo ne napun Nagaland border lo Nagaland border. route na lo dimapur na lo Vitor Songyan Nagaland border se pisar hem si bidun ki Charlie bidun dele he aman ke apisar dum hanta chethan kang ke det honga pisar dum ta agoma bidelo ma ajo pen si ave det ho suben amage chiri lapta che teklong le det lo also men bang ke long chiri kro longkiri crow ke also ata bang ke itinias lo asor na solo ni nale to aso bino ni tum ke haro ghat aroga ke non ke do bang ke dak dipu kita somrong malin ala ke also han pachali dum bang ke han Nagaland apisar hem he Nagaland border lo kita songjam alang tuban kupin ne pachini mega sondoma husband ta pachini me ke ajat ta ave ta pisar dum na than ke ajat aning ke oy aning ke duk ata ajat ta ave ta pisar dum na than idam ik lablo na hokta ajir puto majir jirpi anta banili tumpuriyar anta chiri lablo theksi theklong le detlo yala jata khobota long le kante la so apek po banale also fan ko pichuni ring tung ne mane li chunu ring tu mang ke mane wang nang po pajalo hem nang chili nang po ajat pen non ta pajalo also bang ni theklong nang po pajalo mane also bang mane ni tumbang ke thilot sita me adet budian le theklong anta chok pajalo he bala gelela som le kalista me reng ak sita me mane na hok le sita me hem nang chili nang po pajalo ka so ta ke thi o kali det lang mati itinias ke kam si thi mati 18 bo 18 Phaikuni inkoira hiniarni ada porphai kebra chitimapor nijang karbianglong lo mate LLB kacharli tangatum karbianglong legal forum pu amahang patheksi dongkamukam DSA conference holalong mai kapadupon Pinpur ponmi kedamtang ningkan surini rakret roksian ningkan karbi lo kacharli kethek ariso e jangatum chingrum si Guwahati rong supianong karbi lo protections forum pu amen irsi mahang patheklo Bonsita me ajahak ariso ay jangatum kapurhi kecepatan ajone ang bongalong ing samri sonsi do koklo. Bonsita me non ke pinang an ariso ay jangatum lo kapurhi ahin anatum cepatang si uthot karbi lo protections forum pu adim karbianglong legal forum pu amen larthusi bangtang kontru jiaphan phaikuni inquiry dongkamukam DSA conference holalong amai kapatupon amai along karbianglong legal forum pen ki claim ponji la pen kemang ponason penang andolo lasong bongpen kinang sot kapachini pona tengke karbiara ratum lo mate sorkaralong aron tang kachini dunde lapen aron along kachitan dun thekthi kelong nang ji aron dokok pen kelong dunde ason do an tame laso forum along pen ke rablong ji busi mailong pachini pon lapen bangso mailong junarson topi lirson ronghang lapen penang an loka porhi ki jutang atum chetong dun rikti forum nitum kemah lapen kupisi ke klaim ponji ma karbianglong aphan laso puthang ni tum isi hini alam the kenang sot pachini pon ji bangte la puelo sonsi karbianglong legal forum la ke non political forum la da ke political pen kacherat thang tabe sitame la bangso karbianglong legal forum la bangke dak lo kacharli atum lapen advocate lapen general amunitum stame
dak nitum katok be cingrum pensi la so hampang bangke karbiang long arat tum akiduka kisung ke phuphe ke lele la hui nitum arona teng pensi nitum ingsai pon po ba nitum kapame ponji pensi nitum kemang pon forum mane dak kapre college long charle law college atum student atum dak chingwai jing thai pusia prang ma thala pen haso I aim and objective ke la hello nitum lo ahin mane karbiang long ko pc kinai ma la karbiang long ko pc ke le ke phophe itum student sam bong pane pc unity ke do pen itum la legal aputha more awareness ki pi ba ko pine ke chok che ke le dim do pesa metum che pakeng poni phasi la so forum kasima lapen pinitum dak general meeting le do sta metum organization puta tum dak sengali itum dak bangi sia forum puthe amen bas ke larlo amintum pe pasa amen larna ko ma lage la hello apran kar below protection forum ko amen objective bangi prection non pen non tum la kar biang long legal forum ko amen objective and prection lang so posiri tum dak bangi non bangi chelar nang ko lo amen ta athe hala so amen objective tum dam bom pe chok ke dei asi pini gel hello asi general meeting lo plus intum la pini banga amen ka chelar do ini ya birta kala pansi kangtong iglo do me thak me kurbang thu